Diprofobia kgaolo ya botshelela temana ya 16. Ho na le dintho tse tsheletseng tse hloilweng ke Jehova nkare di supile tseo e leng manyala ho yena ke mahlo a boikgohomoso ke leleme le mano le matsoho a tshollang madi a senang molato ke pelo e rerang merero e mebe le maoto a lebelo ho mathela bobeng ke paki e lehata e bolelang mashano le ya jalang diphapang bathong ba mofuta o le mong. Moraka boloka ditaelo tsa ntatao o seke wa furalla thuto ya mmao o di tlamelle pelong ya hao ka mehla o di rwalle molaleng wa hao ha o tsamaya di tla o tsamaisa le ha o robetse di tla o lebela di tla re ha o tsoha borokong di o buise bane ke letso ke le bone thuto ke lesedi mme dikgalemelo tsa tayo ke tsela ya bophelo ho phemisa mosadi wa seotswa le leleme le lekang la mosadi ya le lerang. O seke wa lesa pelo ya hao ya duma bokgabane ba hae o seke wa hapua ke thadimo ya mahlo a hae hobane mosadi wa sotswa o fumanehisa motho a be a sallwe ke sengwathanwa sa bohobe fela mme le tekatsi le tsoma ho phela ha motho ya qenehelwang. Diaparo tsa hae di sa tjhena seka motho a ka hata mashala a sinneng maoto a hae a sa tlabohena ho dutse jwalo le ya yang ho mosadi wa ya habo ya mo amang le haele mang le mang a ke a hloka molao.